Mata upu se fuluono o le pepelo o sipa ua Faitauina tavita e semi. Ua mawai atu te isi o tavita i le tumutumu o le maunga. Faauta foi. Ua Faitaiai mai o sipa le au na mefi po seta ma asine lua ua whaano foina. Ua whae e o la lunga o aretu e lua lau. Ma fui vine mamango e se lau. Ma mati mamango e poto i se lau. Ma le whangu pa ua waina. O Faitalai atu le tupu i a sipa. O a e au mea nei. Ua tali mai sipa. O asinia mo le ainga o le tupu e ti ai. A o a reto ma mati mamango e ai ai tau le lea. Ma le waina inu ai e ua lai loa i le vau. Ona Faitalai atu le o le tupu. Po o feo iai le antali i o lo wali. Fai mai sipa i le tupu. Fauta o lo nofo i e Yerusalema. A wau o whapeo ia. O le asoe whaafo isia mai ai i ante au le aingo Israelu le malo o lo utama. Ona fai atu leo le tupu i a sipa. Fauta e i ante oe me uma mefi po seta. O fai mai sipa. O te ifo lava i ante oe. I alo fangia oe lo uali i le tupu. Ona o atu leo le tupu o tavita i paui. Fauta foi. Walua nei le tangata o le ainga o Saulo, o semilo na ingoa, le atali o Kira. O lo aluane ma fetu ufano. O ia fetongi fo i maa ia tavita. A toa ma au na uma le tupu o tavita. A o le nu uma. A toa ma e fita uma sailo na i tuta uma tauma lo na i tuta wanga vale. O whapeo na fai mai o semilo na fetu. Alu atu. Ina alu atu ia oe le tangata ua toto lima, le tangata ula vale. Ua tawi atu a Yehova ia te oe le toto umo le aingo Saulo. Na fai oe matupu e suia i o ia. Ua tu atu fo ia Yehova le malo i le pule apisa lo malo wantali i. Fauta fo. Ua tua ia te oe lo lava leanga. A wao le tangata toto lima lava oe. Ona fai mai leo apisai le tama seru ia i le tupu. O le ale me fetu uma iai le na uli mate i lo uali i le tupu. Se i o waluatu, o te oti e se ina lo na ulu. O fai atu le tupu. O le a ea la o ulua na ia te au. O ulua le whanau o seru ia. Ia fetu upe ia. A wawa Faitalai Yehova ia te ia. Ina fetu ia ia tavita. O ai ea se na te fai atu iai. Se ale mea ua e whapeai. Ua fai atu fo i tavita ia apisai mana au na uma. Fauta o lo uantali. O lo ulava ngā au. O lo sa ili o ia ia o ti au. A le sili o na whapea isi a o le nei sa peni amina. Ia tua i pēa ia te ia, ma ia fetu upea. A wawa Faitalai mai ia Yehova ia te ia. A tonu e sila mai Yehova i lo upopua ngā. Ma whaafoi mai ia te awa Yehova le manu ia su ia ila na fetu ule ne yaso. O no atu leo tavita mo na tangata i le ala. Wo ngatasi fo i mai o semi le tua le maunga. Wo fetu ufano o ia. Ma tongi atu maa ia te ia, ma wha ele o ia i efu. O na o atu leo le tupu, ma le nu umasa ia te ia. O lo o la iloa, o na mapu leo i lato i lea mea. A o apisa loma ma le nu umo tangata Israelu o i lato i Yerusalema, a to ma ai to fele fatasi ma ia. Wo atu fo i usai le Araki, le wo anta vita ia apisa loma. Ona fai atu ai leo usai ia apisaloma. Ia soifua le tupu. Ia soifua le tupu. Ona fai mai leo apisaloma ia usai. O lo walo fa ele nei lauo. O le ale mea na lua leo antu wai ma lauo. Awa fai atu usai ia apisaloma. Elea i lava. Awa o leo ua filifilia Yehova ma le nei nuu. Tangata umo Israelu,
ou te iai au, ma ou nofo ai ia te ia. I le malea foi, o ai ea ou te au na iai. E le olo nalo ea, e pei ona au na i lo tama, e whape lava ona au na ia te oe. Ona whaiane leo Apisaloma ia aito fele. I nā filifili ia ou tau, pe se ase mea tātou te whaia. Wa whai atu aito fele ia Apisaloma. Aluane ia oe i pālake alo tama. Wa tu ua ia i leo i le fale. Ona langona le Israelu uma. Wa inosia oe lo tama. Ona malolosi e leo i lanto uma e au ia te oe. Ona lato toa i leo le fale ia mo Apisaloma i lunga o le fale. Ona aluane leo Apisaloma i pālake alo na tama i luma o Israelu uma. O le pule Aitofele na ia pule ai ia o naso. Ua peise ina fesilise tasi le afionga le antua. Sa whapea le pule uma Aitofele i antavita, a toa ma Apisaloma.